Yacu ari mu ijuru, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ikigongwe, uri Imana y'ububasha. Ibyo waremye byose ibyawe, isi n'ijuru byose bibe hasi bigushemeze. Kuko uri Imana Imana yumva kandi ikishyura. Uri Imana yagiriye neza Burundi. Twaraciye mu bigumye, uraturemesha, uratubwira ko tuzobivamo. Wewe nyene wararungitse mpwemu yawe, aratoranya mu Barundi abarongora abandi iciye ku mugambwe mwiza wewe nyene wadushiriyeho, umugambwe CNDD-FDD. Turagukengurukiye Mana ko wabonye ryiza Abarundi bari mu magorwa, ugaheza ugatoranya iryo hanga, ukabatora bakagukundira, bakemera guhangana n'ibihangange, baremera guhangana n'ibigoye kugira ngo Uburundi bwacu buronke amahoro. Uburundi bwacu bwari mu gasuzuguro, Uburundi bwacu bwari mu gakengere, kuko cari cabaye igihugu c'amatongo y'abapfuye. Abarundi barataye rya jambo ryawe, turaca inzira wari waratweretse. Mana nzima, waraturavye ryiza, urasubira uratwereka inzira yo kubaka igihugu cyacu. Turagukengurukiye cyane, turagukengurukiye ku ntambwe ushikanye ko irihanga ryawe ry'Abarundi. Turagukengurukiye kuno munsi uduha imvura nziza, ukaduha akayaga keza, turima tukimbura mbere tukaronka umusesekara tujana ku isoko kugira ngo turonke amafaranga yo kwikenura mu byo dukeneye. Umutima wo kuguma twibuka nk'uko wamubitubwira uti ntituze twibagire iyo wadukuye. Uduhe umutima wo kwibuka no gushima ibyo tugezeko. Shira mu Barundi uwo mutima, ubakuremo agatimatare, ubashiremo uwo mutima mushasha, umutima wo kurimbura iyo watuvanye, umutima wo gushima ibyo dushitseko, kugira ngo urugendo riko tujanamwo tugende turukunze kandi dufise ingoga. Tugirire ikigongwe Mana nzima, utubabarire kuko twebwe turi ba magara make, turi abantu dufise umunoho wo kubona igihugu ciza bigatuma tuta ubwoko. Turemeshewe Mana, tubone ko tuzohashika. Mana nzima serukundo, turakweretse iyi nzira tugiyemwo irora ku gihugu cifashe, igihugu giteye imbere. Ni wewe uzi umwaka bizoshikirako, kuko ni uduha ingoga, ni wewe birema ukabikomeza. Ni wewe rero uturongoye muri iyi nzira turimwo. Turayiguhereje iyi nzira, ugumane natwe kurya wagiriye bene Isirayeli, ukabagendera imbere mu nkingi y'igicu, ukongera ukabagendera imbere mu ijoro mu nkingi y'umuriro. Rungika marayika bawe natwe batugendera imbere kugira ngo tubone iyo tuja, tugende tutazimagirika. Uwumva ko yazimagirika abone kure, tugende twese tubone inzira imwe. Mana nzima serukundo, ntidushobora gufata iyo nzira tutari mu mahoro. Duha amahoro muri iki gihugu cacu, rungike abamarayika bagikikuze, bakizunguruke. Turazi ko ufise ingabo zidaharugwa, wewe nyene uzitondeshe ziba arizo zigwanira Abarundi, igihugu cacu kibe mwitekane itekane. Turasabiye aka karere kabe mu mahoro, uzana amahoro wewe nyene, wizanire inteko zidukingire, inteko za shetani zineshwe. Turasabiye igihugu ca Kongo kiri mu magume, kiri mu ntambara. Mana nzima, tabara abanyekongo baruhure izi ntambara barimwo, ubaha amahoro. Rungika inteko zawe zikore. Mana nzima, nta shetani zokwigera yiganza amaraso y'abana bawe, turazi yuko uzokwa muyahora. Rungika abamarayika, inteko zawe zikingire abenegihugu bo muri aka karere kose. Mana nzima, turabona ibintu biriko biraba kuri iyi si. Turabona umuriro wateye mu gihugu ca Amerika, umuriro utagira insiguro, umuriro uhangana n'abakomeye. Mana nzima, ujya muriro urafise ico uri kurerekana. Ubukomezi bwawe nibwiyerekane, ujya muriro uzime. Abarundi tugiye hamwe turasabiye leta ya California, igisagara ca Los Angeles, turagisabiye kugira ngo ujya muriro uzime. Iyi si igize amahoro, natwe Abarundi tugira amahoro. Akarere kagize amahoro, Abarundi turumva amahoro, tugira umwidegemvyo, tukumva ko dushobora kuja hose dutekaniwe. Ntitworonka amahoro ngo tuyisangize twenyene, yahereze n'ibindi bihugu biyabuze. Hari ibihugu bitari bikena cyane cyane byo ngaha muri Afrika bibuze amahoro, ibihugu byo muri Aziya bibuze amahoro, biha amahoro. Turasavye Imana nzima, umuco uve Burundi kw'iri si yose. Aya mahoro dufise ku mutima nakwiragira isi yose, aho Umurundi wese ari mu isi yose haboneke amahoro kubwo bwa presence yiwe. Aho Umurundi ari babona impore, babona amahoro, babone ko abamarayika bariko barahazunguruka. Abarundi bonyene baba umuco, baba umuco w'isi. Mana nzima Serukundo, twari tumaze iminsi 3 turi imbere yawe, twaragusavye turumvigwa. Waduhaye umutima mweranda, wadukuyemo agatimatare, ubu tugiye gufata urugendo twese dufatanye mu nda. Mana nzima, ujane natwe aho bukera tuja mu matora. Uza gushabura tagata, turabona yuko uri kuratwereka ivyiza, uduha umutima mwiza wo gushira hamwe kugira ngo ayo matora kibe ikimenyetso cyo kwinagura, kuzana indongozi nshasha. Duhezagirira indongozi zose zizokwitoza, abazokwitoza baze bitoze bose bazanye umutima mushasha kugira ngo iri hanga ryawe ritekanirwe. Uduha amahoro muri ayo matora, wongere uhe n'umutima mushasha bazokwitoza. Duha umutima umwe, abanyamigambwe bose bumva imbona kazoza ko ari imwe, twese tugende turi kumwe, tumenye ko indongozi zizotogwa zizoba zigiye kuduserukira. Uwugiye imbere aje imbere nkuko nanje nari kuja imbere, twumve yuko atugiriye. Mana, ivyo niwe tubidukorera, tuzoheza tubandanye dutamba dutarika tuninahaza izina ryawe. None rero uduherekeze aya mahoro duhaye, umutima uduhaye, tuwujane no mu ngo zacu, tuwukwiragize mu gihugu cose, kugira ngo aho bukera uyu mwaka twitiriye ko ari umwaka wa mbere w'intambwe igira gatatu y'urugamba rwo gushika kuri ca gihugu cifashe, ca gihugu gitemba amata n'ubuki. Ugendane natwe, imiryango yose, Umurundi wese ahari yumve yuko atekaniwe kandi turi mu rugendo kandi tuzoshika amahoro. Ivyo byose turabigusavye twihetse ku muvyeyi wacu Bikira Mariya, maze umwana wawe Yezu Kristu, amaraso yiwe y'agaciro yasheshe ku bwacu ntabe imfa gusa, adutwikire, tugendane, atwuhagire kugira ngo tugumane nawe. Tubigusabishije Yezu Kristu umukama wacu. Amen.